Passi indietro. Questo appuntamento. Ok, voi siete Scigliora. E quando siete... Davanti, davanti, davanti. Davanti. Davanti mi dice. Attenzione!